Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 24 hk'awꞈ January ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Suhˍ chi shehˆ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 25 leh 26 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ maˇ heˆ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ a htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ a htoꞈ ma k'awꞈ loˍ tuˬ sheˍ ve le. Ngaˬ ve nyi ma leh ngaˬ ve awˬ to g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Kanˉ henˇ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ maˍ paˍ chi loꞈ la leh, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve whiteboard tehꞈ k'oˆ ve liꞈ bvuhꞈ kuiˬ awˬ baˉ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo naˍ meuˍ taˍ ehˉ htaꞈ yuˬ leh, g'awehˇ teˇ maˬ teˇ maˬ piˇ a ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui teˇ hpaˍ choˬ kaˬ lo nyi a nyi a htoꞈ ma mawˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ baˉ lonˉ hpfuhˇ-e ve awˬ hk'oˆ lo naˍ meuˍ taˍ te leh g'awehˇ naˆ ehˍ te ve mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ maˍ paˍ chi k'oˆ piˇ, Eˬ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn chi hk'e yoˬ. Chi ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'uˇ suhˍ lo uiˍ jaˇ ve whiteboard tehꞈ k'oˆ ve liꞈ bvuhꞈ kuiˬ awˬ baˉ lonˉ chi hui hui ve htaꞈ nawˬ hui a yiˇ maˇ taˍ leh, bvuhꞈ a laˇ ve naˆ ehˍ ve chi hk'e ve teˇ maˬ htaꞈ nawˬ hui a yiˇ taˍ chehˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh chiˇ ma ma cawˬ taˍ ve kaꞈ, nawˬ g'a hpuˇ g'a hkanˍ g'a hpehꞈ ve naˬ ve gawˬ ve luˬ ve shoˇ ve teˇ maˬ maˬ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ dawˇ nyi chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon chi hui hui ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve leh luˬ ve shoˇ ve maˇ hpehꞈ gaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˍ ve htaꞈ mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh lehˬ 16 tawehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, lehˬ maˇ chaw tiˉ k'o ကျေးဇူးတော်မှတပါး အခြားသောမင်္ဂလာမရှိ အကျွန်ုပ်၌ မရှိ k'oˆ ve, ngaˬ geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ hkawˇ kaˇ Daˍviˆ Chiˇ mvuh 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a-oˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ pa taw nawˬ g'a hpuˇ ve maˇ daꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh nawˬ ca dawˇ nyi chehˇ ve le. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve teˇ maˬ pa taw awˬ miˇ ma kaꞈ G'uiˬsha hkeu aˉ leh suh luˬ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ ve chi ma ma piˇ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui awˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ ca k'oˆ hk'anˇ guiˇ tuˬ loˍ sheˍ le tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh 23 awˬ hk'aw lo, 73, ka naˉ 25 k'o, Nawˬ maˇ heˆ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loˍ tuˬ sheˍ ve le ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ peuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loˍ tuˬ sheˍ le chi miˬguiˬ hk'oˆ lo. Awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui g'a-oˬ ve aˬ htoꞈ ma k'awꞈ heuˆ gaˇ sheˍ ve le. Lawˇ pa lonˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a-oˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ maˇ k'awꞈ loˍ sheˍ le. Sha hteˇ lonˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a-oˬ k'o, aˬ htoꞈ ma ve k'awꞈ loˍ sheˍ le. Oˇ kaˬ lo hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve chi htaꞈ mawˬ leh shiˍ tuˬ loˍ ve mehˍ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha geh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon g'a taˍ ve k'oˆ chaw a shu aꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve chi, G'uiˬsha geh lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh ceh awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, Awˬ tehˬ k'oˆ ve k'o, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve lehˬ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shonˇ baˬ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a-oˬ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve chi awˬ lawn maˇ cawˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yoˇhanˬ liꞈ 10:10 awˬ hk'aw lo, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ-oˬ ve law. Yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon piˇ tuˬ yawˇ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Biˇ lawꞈ ve a shaꞈ oˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te g'a ve le. Yoˇhanˬ liꞈ 15 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ maˇ ciˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ ceuˬ kaꞈ g'a maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ ve pa taw, awˬ bon g'a ve yoˬ mehˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ lawˬ-oꞈ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 15:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui bon lawˬ ve hk'e le nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 16:24 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ bon awˬ piˇ laˇ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:6 leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:19 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve naˬ ve gawˬ ve, nawˬ ve luˬ ve shonˇ ve, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ cawˬ ve, nawˬ aˉ yaˇ maˇ taˆ ve, nawˬ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ, aˬ htoꞈ ma k'aoˍ tuˬ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'a biˇ te laˇ taˍ peuˬ. Chi ve lehˬ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, taˇ hk'aˇ le Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ mawˬ k'o taˇ hk'aˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve k'o, hk'a peu-eˬ g'a-oˬ ve hk'e le yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yuˬ leh Miˇ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ ka naˉ 11 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yuˬ leh Miˇ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ ka naˉ 11 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te laˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a ponˬ tuˬ ve maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ a ve Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ yawˇ ve yehˬ g'aˇ k'a yaˇ Yaˍkoˆ awˬ co-e yuˬ law k'o, 66 g'aˇ tiˉ cawˬ ve, chaw chi ma ma maˇ hpehꞈ la sheˍ. Chi pa taw, Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hawˉ caˇ e tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu piˇ leh, oˇ kaˬ lo Yaˍkoˆ yawˇ ve yaˇ 66 g'aˇ leh Yoˇsehꞈ ve yaˇ, Yoˇsehꞈ leh awˬ hpawˇ miˇ ma leh yaˇ shawˍ k'o hk'a peu-eˬ 70 g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve, awˉ ha 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ le 600,000 hpaˆ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ 600,000 hpaˆ k'o, yaˇ miˇ ma kaꞈ 600,000 shuˍ, yaˇ k'awꞈ shuˍ k'o, chaw 200,000 g'aˇ hpaˆ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'e te hpehꞈ la htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la htaˇ, chaw maˇ jaˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ yuˬ leh chehˇ g'a taˍ ve. Chi hk'e hpehꞈ la ve k'o, chaw G'uiˬsha te a ve yawˇ dawˇ nyi a ve kanˉ maˇ heˆ. Yawˇ te a ve kanˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ nyi leh te piˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw Iˉsaˍyaˆ liꞈ 55:8 leh 9 k'o, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ hui ve a maˇ shuˍ, ngaˬ ve yaꞈ k'aw g'a nawˬ hui ve a maˇ shuˍ. G'uiˬsha dawˇ nyi chehˇ ve ngaˬ hui a maˇ shuˍ, ngaˬ hui a maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'aˬ ma awˬ bon uiˍ jaˇ tuˬ ve le. Htoꞈ ma pa taw Yawˇbaˆ g'a tuꞈ hkanˍ ve le. Htoꞈ ma pa taw luˬ g'a luˬ g'a shonˇ ve le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, nyiˇ pun ve awˬ bon Yawˇbaˆ htaꞈ naꞈ piˇ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te chehˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh gu chehˇ ve yoˬ. Chi ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ kuiˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ kuiˬ, ngaˬ hui maˇ gu taˍ kuiˬ lo G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tawˆ la ve tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 8:28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ hk'a-oˆ. Oˇ hk'e k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve gu taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ suhˉ tiˉ te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ le. G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˍ ve k'o, chaw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ suhˉ te laˇ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ shuˍ, awˬ lawn k'aˉ teˇ maˬ le le iˉ kaˆ tawˆ ve, haˉ hpawˇ teˇ maˬ le sho cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ cawˬ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ k'o nawˬ hui paw la sha la tuˬ ve tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve. Chi pa taw, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 65:17 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon awˬ suhˉ te laˇ ve, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ, miˬguiˬ awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ la tcuh laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma k'oˆ tuˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ 54 ka naˉ 2 leh 3 hk'aw, nawˬ ve aˉ po k'o htaꞈ k'ehˬ chaweh k'awꞈ gu te-oˬ k'oˆ ve, k'ehˬ chaweh gu te k'o, nawˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ehˬ chaweh te taˍ-oꞈ. Yehˬ te k'o uiˍ lonˉ-e te. Awˬ hpawˇ miˇ ma ceh mehˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ maˇ awˬ hawehˇ hk'a peuˬ loꞈ la tuˬ ve, yehˬ te k'o uiˍ lonˉ-e te, yehˬ hk'eun k'a hk'e hk'a biˇ loꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ naˉ. Uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te taˍ k'o, awˬ bon hk'a biˇ loꞈ la ve hk'e G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ awˬ suhˉ suhˉ te leh daꞈ laˇ chehˇ ve, chi pa nawˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ehˬ chaweh gu teh taˍ-oꞈ. Nyi ma k'ehˬ chaweh hpaw taˍ-oꞈ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ suhˉ k'oˆ ve chi awˬ piˍ maˇ hkawꞈ taˍ ve, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ, miˬguiˬ awˬ suhˉ, chaw awˬ suhˉ, nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh laˇ ve awˬ bon chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ sheˍ le. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ piˇ laˇ ve law, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh kanˉ te chehˇ ve law, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve law. Chi hk'e le ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ nyi le le chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ g'a hkanˍ ve, nawˬ g'a shonˇ ve, nawˬ a ciˉ ceh tiˉ ve chi hk'e ve mehˆ hk'e hui ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh nawˬ taˇ hk'aˇ chehˇ. G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve chi maˇ maˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw teˇ nyi k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a hto daꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a lehˬ nyi ma maˇ sha leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh cawˬ maˇ jaˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon jaˇ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'aˉ leh gu na laˇ pa taw, awˬ meuˇ meuˇ hkehˇ la tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ tcuh g'a ponˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a hk'e le maˇ g'a ponˬ k'ai tuˬ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˉ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ, chehˇ a cawˬ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh laˇ, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te hpehꞈ leh, te ve kanˉ teˇ hpaˍ cuˇ loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ va htaw taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ yaw leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw uiˍ la daꞈ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Maˇ nawˬ shiˍ a pehˍ meuˇ shiˍ shaˉ lo shiˍ teˇ hpaˍ, maˇ nawˬ leh caˇ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve chaw luˬ k'ai ve, yawˇ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh nuˇ hkawˇ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw. Ngaˬ ha lehˬ ha k'a chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha leh ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ yawˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˍ peꞈ laˇ ve, te laˇ ve pa taw, zuhꞈ zuhꞈ hk'a shuˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh, hk'aw leh g'a chehˇ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˍ peꞈ laˇ ve, te laˇ ve pa taw, hkui zuhꞈ hk'a shuˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh, hk'aw leh g'a chehˇ ve. A g'awˬ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hk'a yuˬ g'a peuˬ, hk'a yuˬ peuˬ. Caˇ bvuhꞈ dawˇ bvuhꞈ ve maˇ k'oˆ, meuˇ ve kaꞈ htaꞈ hk'a g'a tuˬ ngaˬ shiˍ la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a htaˇ kaꞈ ngaˬ leh chehˇ ve, tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaˇ tuˬ ve hk'aw lo, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na te hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaˇ tuˬ ve hk'aw lo,